Ulamar hédmot goró goi, eçé jihador ajor, yar mazé jihador ajor. Jihad hondilla jihad? Allar nobir fúañti miliyóre jihad goré dé, ajor in hoçé raikké dé? Maar hédmotor mazé, maar etaator mazé, maar formabordarir mazé. ارجع فبر, za, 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 maar hédmot goró goi. Toi uwáttu dile waswasa hár aró, Muawiya ibne Jahim ibá hoódde añár dile no maner. Ya Rasulallah, ثم أتيته من أمامه. Muawiya ibne Jahima radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, foila hasainna bái aái aiyóre buzáilam. Allar nobire direct muúntu aiyóre muke muke boiyóre hoóidde ki, "Ya Rasulallah, añáttu onor fúañti jihad goitto mone hoódde, Allare faibálla, al ahérator kamiyabi hásil goríbálla, onor fúañti zaito mone hoódde." Rasulullah sallallahu alaihi wasallame boka diyóre hoódde ki, "ويحك يا معاوية." Keén óiye dé tottú? Waihak mani borbadi, tor borbadi. Uggúa guccá goríyóre de asé boka de de, ibár Arabir mazé hoódde, "ويحك." Ó Muawiya, keén óiye dé tottú? "أحية أمك؟" Tuáñr maa zinda asé né? Ubáye hoódde ki, "Naam, añár maa zinda asé." Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde ki, "الزم رجلها فثم الجنة." Ó Muawiya, "الزم رجلها", zo, tuáñr maar théng sibi dóro goi, yani hédmot goró goi. "الزم رجل أمك", tuáñr maar théng sibi dóro goi tuñí. "فثم الجنة", yar mazé tuáñr jonnot. Allahu akbar, Allahu akbar. Hoçé jonnot? Maar théngor hañsé tuáñr jonnot. Tuáñr maar théngor tole tuáñr jonnot. "الزم رجلها", za, za, tuáñr maar hédmot goró goi. "فثم الجنة", yar mazé tuáñr jonnot. Tóile maa bafor hédmot gorón, in aitta uitta ajor no, jihador ajor. Allar nobir fúañti jihadot zaiyé sáhabaye keram ókkole ze ajor gun faiyé, maa bafor ekkán ekkán hotá maniba, maar ekkán ekkán hédmot goríba, Allah Rabbul Alamine ettottor ajor ókkol raikké. E maare zodi razi gorí faijjó de óile, tuáñre de asé Allah Rabbul Alamine yar mazé tuáñlla jonnot lekí dibo. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore maa bafor hédmot goríballa toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Rosul sallallahu alaihi wasallame Bukhari Corifor mazé formaiye, "الوالد أوسط أبواب الجنة." Baf hoóde ibá jonnotor mazor diyán dorozar nam. Jonnotor anctowán doroza asé, e anctowán dorozar mazor diyán dorozar nam óilde baf. Tuñí sailé doroza yíanoré thík goríyoré jonnotot góli faribá, sailé doroza yíanoré de asé bondó gorí jahannamot zai faribá. Yáni bafor hédmot goríyoré tuñí jonnotot zai faribá, bafor naformani goródde óile Allah Rabbul Alamine tuáñre kal kiyamotor moidanor mazé hoçé dibo? Jahannamor mazé dibo. Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore maa bafor hédmot goríballa toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Maar hédmot gorón, bafor hédmot gorón, dhoóñr dhoóñr ajor ókkol raikké. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Me'rajor raitta jonnot jahannam sair goijjé, jonnot deikké, jahannam deikké. Te Allar nobi eddinna amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhare góror mazé boyan gorédde. Nasai Corifor hádisor mazé aiccé, 8233, 8233 nombor hádis. Allar nobi amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhare hoódde, "Ó Aisha, دخلت الجنة." Añí zettór mazé Me'rajor raitta jonnotot góilli, "فسمعت فيها قرآنا." E jonnotor mazé tamam jonnoti baci ókkole uggúa maincór telawot fúner, uggúa Kuranor awaz aiyér de añí fúinni. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "فقلت من هذا؟" Manúic ibá honnúa re, zar telawot tamam duniyair maincé fúner, zar telawot de asé tamam jonnoti baci fúner. Manúic ibá honnúa jonnotor mazé zar telawotoré de asé loud speaker loiyóre Allaye tamam zagar mazé foóñsai der. Manúic ibá honnúa, Allar nobiye fusár gorér. قالوا حارثة ابن نعمان. Juab aiccé de ki, fírista ókkole juab diyé de ki, manúic ibá óilde Hárisa ibne Nu'man, Hárisa ibne Nu'man, manúic ibá óilde, manúic ibár nam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "كذلكم البر، كذلكم البر، وكان أبر الناس بأمه." Ó Aisha, endilla eri maa bafor hédmotor natija, endilla eri maa bafor hédmotor natija. "وكان أبر الناس بأمه." E Nu'man ibne, e de asé Hárisa ibne Nu'man, manúic ibá de asé maar beci hédmot goijjíl de étalla, maar beci etaat goijjíl de étalla. maaré bicí hédmot goijjíl dé tolla, Allah Rabbul Alamine e Hárisa ibne Nu'manor rutba endilla usol goijjé dé, jonnotor mazé de asé tamam ahle jannah, jonnotbací ókkole de asé Hárisa ibne Nu'manor telawot fúnedde, Allah Rabbul Alamine endilla de asé rutba barái diyé dé manúic íbar. Kadhalikumul birr, yiánori de asé maa bafor hédmotor notija, yiánori maa bafor etaator notija, yiánori maa bafor hédmot goronor notija. Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre de asé yián formaiyé dé, kadhalikumul birr, ó añár ummot ól, yiánori hédmotor notija. Allah Rabbul Alamine direct jonnot dibo, jonnotor mazé yó a'la mokam dibo dé, zará de asé tuáñr awaz fúnibo, tuñí telawot goríba, tamam de asé ahle jannah, ahlul jannah de asé tuáñr awaz fúnibo. Hárisa ibne Nu'manor awaz tamam ahle jannah fúner. Rosul sallallahu alaihi wasallam odda jonnotor mazé telawot fúner. E Hárisa ibne Nu'manor etto etto ajor ókkol Allah Rabbul Alamine maa bafor hédmot goronor mazé raikké. Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore e maa bafor hédmot goríyore duniyattún zindigi haçaibálla toufik nosib gorouk. Allahumma amin.